Үтүө күнүнэн күндү ютубум көрөөччүлэрэ! Бүгүн 2021 сыл кулун тутар 26 күнэ бээһээ киин куораппытыгар үс күннээх талыы түмүктэннэ. Онтон сарсыарда туран көрбүтүм сарсыарда туран көрбүтүм обедин хотторбут бэрт кыраннан бэрт кыраннан хотторбут Ону улахан ситиһии курдук саныахха сөп. Бу Россия үрдүнэн утарсааччылар ньыгылы утарсааччылар иһин күүстээхтэр эбит диэн толкуйга киириэххэ сөп. Оттон ити Дьокуускайга сахалар киин куораппытыгар талыыга кэлии биэһэн бырыһыаны кыайбата. 40-тан эрэ тахха бырыһыан дииллэр, чэ 40 иһэ-таһа диэбит курдук. Онтон туохха аан дойдуга туох политика бара турар диэтэххэ онон-манан көрдөххө бу Байден Америка президенэ Россия президенин өлөрүөхсүттэн эппитигэр улахан айдаан буолла аан дойду үрдүнэн. Биһиэннэрэ биллэн турар өһүргэнэннэр өттүктэрин үттү түстүлэр. Кремль дьонноро Соловьев эҥин диэбит курдук Скобеевалар эҥин буолуо арааһа сэрэйдэххэ. Вот онон то хабарҕалааһын улаатыыһы бу били кими Навальнай эҥин сүһүрдэ сүһүрдүбүттэригэр то бу туох диэн ааттанар нууччалыыта туу хатана хабарҕалааһын аҕалыыта аҕаламмыт этэ вот онон тэ онтубут да күүһүрэх чинчилээх эҥин. Оттон Россияҕа Госдумаҕа талыы арааһа халҕанан бара турар буолуохтаах дии саныыбын. Оннук дьиикэй сокуоннары ылаллар эҥин диэн ааттыыллар. Аны туран интернеппит иигин барыта бобуллуох курдук бэйэбит Россиябыт эрэ иһигэр ютуб, интернет эҥин диэн үлэлиэх курдук диэн ааттыыллар. Уонна арба биир ыарахан соҕус сонун баар ол кэтээн көрөөччүлэр көрөллөрүнэн Россия уонна Украина икки сэрии буолуох курдук. Ол биллибитэһин ыраатта, ый аҥаара курдук буолла. Ону били икки өттүттэн күөттээһин баар быһыылаах. Онон алҕаска оннук сэрии да буолан хаалла көҥүлэ. Ол туһунан кэпсиэххэ наһаа ыарахан. Ону хайыахпытый оннук буолан да хааллаҕына көҥүлэ ол дойдубут салайааччылара оннук ыарахан соҕустар диэн этээри гынабын. Дьэ мин бу бэйэм Ньурбабар тыаҕа таккаһыртым, тыаларга Маркаан таккаһыртым, дьону дьону сэргэни көрсө улахан көрсүү суох биир-икки ыалга сырыттым. Оттон туох өттүнэн буоллаҕына били тоҕо сырыттыҥ диэтэххэ Ойуур Байбал диэн киһи били көҕүлээһининэн саха иһигэр итэҕэли түмүү, итэҕэл сүбэтэ диэн тэрийэ сатыы сылдьаллар. Онно көмөлөһөр туһуттан дьону көрдүү үлэлиэн баҕалаах, кыахтаах дьонноро. Билиҥҥитэ иһин көстүөх курдуктар, то улууһум салалтатын кытта көрсүтэлээтим, холбуйааччылары кытта. Биирэ Уларова Анна Михайловна диэни кытта көрүстүм уонна Яковлев Артур Янович диэн киһини кытта көрүстүм. Но ордук улахан көмөнү Яковлев Артур Янович өттүттэн ылан эрэбин. Сотору аҕыйах уонча хонугунан киин куораттан ол Ил Түмэн депутата Ойуур Байбаллаах тиийэн кэлиэхтэрэ онно иһин бэлэмнээх оҕус көрсөрүнүбүт диэммин бигэ санаалаах сылдьабын. Манна ол үлэлиэн баҕалаах иһин маннык туох баар дьоннор бааллар, уонча киһилээхпит. Вот олор бэлэмнэнэ сылдьаллар, онон да көрүөхпүт-истиэхпит. Онон да халлааһы ылыйан эрэр, Ньурбабытыгар ыарыыбыт эмиэ өрө турда, онон да бу туохпутун, томторукпутун диэххэ да туохпутун да мэлдьи бэлэм. Илдьэ сылдьабыт. Дьэ онон аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.